You're watching Voice of the Hills. West Karbi Anglong Amri Constituency Kaporlu Umpanai Block Public Health Center along Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi kahumri Rampedo. Labang su kahumri dam along Local MSC Dominic Uping Maslai Lepen alang riri sang hua tum citong dun rinti. Lason si tibok terai atum tamer citong dun rinti. Labang su kahumri along Doktor Lepen haladak acukomar atum pen cithan rap saya ajai mek tame alang itum dengpon. Labang so kacitan kacimum along cokomar lapen doktor atum alang tum kiduk kisung alam EM Khonsing atengno than pon lapen alang tum kiduk kisung alam antame alang tum peklang pon lo EM Khonsing alam kaninji ateng pulutang te labang so Block Public Health Center lake pineng angbong kuti po atangka sanction si labang so ahem sekelang ahem kimpon lapen rang pon po posi alang ni kamcak ninje tekam 8-11 non labang so labor room along uso mahang patek along tame instrument hai hui akban ang set sitame non amar alangli supply wan po pusi alangli lamcak ninje tekam Umpanai Block Public Center lake Amri Cinthong lapen Dwaramla a constituency kithom kaparlo a block PHC hello labang so Public Health Center lake tikim kerang nangji kenang so nasi Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram honghang lepen tim Karbi Anglong atum pining angbong kapitang Jia Hansi cirok tok araratum ninje pon rinti inili umpanai BPHC dak nangki humri sikiba lepen ki laso BPHC along kedua sub center tapi kita kedua staff tum kosonsi nolla covid kisuli ba mahut alang litu kecesong ma asolam sitame nili nangki humri tapi ke theklong lo tedak covid sitame nili matha ke aprange abi pin sigitin office sitame ladak non 69 abang puatu covid pen alang litu covid abur bang foroglo lapen ke bang klike bang genon dilpur kilo ngoteng de alang litu ha nak tumpreng covid care center along situ lapen ke hala songbong pen sitame bang koira trok bang ke kimi pen alang litu hem sitam ek elo gosi khobor do lapen anparas tame laso BPHC apan piklo pray ningkang pokebra hini arta pleng edo tangho asi bang suahem ta ekdom populo bopo অবস্থা বিভিন্ন মানে তোমান পিনি পিনাবাং সামে সবসো শিক্ষক দক্ষতা হাইলা আনবাক্সি মান্দেলা সোহেব সিনিলি পিনি দাক alangli presiden akai da dolo doktor tumdo staff kado kelan penstame umpanai a du ngarai akar biarat bata amulu ketum isung ke po alam isung kisu ke celang ke boy kiun e alam sitame ni li alang li pen cihut ciput pen penangan alam ni li longpon no nasi non nili kiti sikon mangala pulo je Karbi Anglong Autonomous Council CM sar toleram rong hang pan sitame nili bang solam than pajir mi po dak arat kisung alam tapen ke nililong la local MSC dio fing maslai sitame pini meeting along alang li tame pina am na alam lam paklang dun lo tapen nilita ahok pen dakwang si kini lo ke tham chimun pen je radatum mana kisung bang ahok pen doko duda asi dak ambulance sitame sar tolenam rohang nangki pi ambulance bang pilidang ni Hanover tekang lo lapen aku ihum NRHM pen additional isi da aku penap diglom aku nampal itu po pen kita doktor bang sitame inuvet si doktor ke pabadi bhantan ni topik po lapen ke labor room pen cenglok ala usu amang pa thekding labor room to ni lang tekang lo instrument mo khando sitame abanai selo la hetalar ili salok po lapin ke the semet pet pen dak non kenai mangke
la building bang akimi building bang kenang sotlo si jilipu di ofing maslai alang liya ke hai lokela mesipen militum bahai celang si militum sar tulir rong hang sar khan militum dotte adi purbang pidampo vanili ning jithe tim Karbi Anglong pini ane ansitame Karbi Anglong arat isum ke boy nohokle humri dam ta nilitu nili lamchak dangai pakhir klong lamchak nilitum rara phan ki pi ansitame nilitum pini ambang ke age hai sar tuliram rong nang nilitum hanang pin kharat teng nilitum klemsi pinang ambang ki pachun tolo kero damde ke pho damde dolang tema office tame ketong kekhe walam lo tame tim Karbi Anglong atok anu akarbi arada phan kisu kelang mate abana kaprek ke cingthur awar sasi tame ilitum kelang pon pangchim lo si rada phan tame ilitung ring tu nalitum nilitum molong kai kita dua joini si nilitum ta kam ke klem ke dam tame kejoi wandu si dak umpanai rada family semet pen kang itu nali dom ning ki thetame prabjin per bangso a hospital arje klar thakia family to bori iko da pen ke semet pen non mat tong sekot pen klar plot ki un akam da kali office tame nilitum labangke bori igrepo Betul kenang som ahormu ahoron jam ans tane nilidon pini dak tok ponelo si amsi rar pan bangke tanpa cini cholo Siram sir. so lamangke dak pini review meeting along di cipu pensini poni ko sub center kisuman ulong abar nilidon non prabjin pen contextual basis ENM, GNM nilitung interview call pun on la COVID protocol nong si sabsu nangkong nasul withdraw lo belum tangte non bang interview bang semet pun call no dam potema lapen ke isi ningarong alam ngala pulo je dak health wellness center bang ke thom nilitung pi pen pas ke thom la solibom lo se report adulong ke sub center mukha amang ke non bang ke sub center will be upgraded into Health Wellness Center. Nakenon Narendra Modi Sarkar alang li mutade itu BJP Sarkar bang depen health sector along ane kepabat pon awar cycle along asa kamu lah make Health Wellness Center. Health Wellness Center bang nilitum lada aku apai ke ong bang nilitum dak proposal nilitum pidun lo penangli dak prampol hai penangli tuman nilitum itu angli to maidong dan radapan Kalau sub center long manpower kawe long adim ambang itu prabjit dan ada manpower itu.